Pa 29 Septemba mchaka cha 2024 mkazi wa malemu Saulus Chilima amene ndi Mere Chilima anachita posti uthenga wopempha amalawi akufuna kwabwino kuti amuthandize pakhale Commission of Inquiry yapaderadera imene ifufuze bwino chimene chinachitika siku lapakati pa 10 komanso 11 Juni Monkhalango imeneyi yachikangawa makamaka pa nkhani yakugwa kwa ndege zimene zinapangisa kuphesa anthu okwana 9 pa anthu 9 po ndikuphatikizapo Vice President wa dziko, President wa chipani cha UTM, mwamuna wake wa Mere Chilima. Anthu ochuluka anali kulemba uthenga oonesa kumuchita sapoti mayiyo, ndipo gulu lapadera lofufuza imfa ya Chilima lakhazikisidwa sopano, koma anthu ambiri anyinyirika. Funso ndikumati anyinyirika chifukwa chani? Well, mkati mwa videoyi ndikuwuzani china chilichonse mmene zakhalira. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Sitikukuopani, sitifoka, ndife Amalawi, anatilanga ndi Mulungu, mbendera yathu ndi imeneyi. Ngakhale mdima ungakule chotani, kucha ndithu. Ngakhale tingaone zowawa zotani, ulemerero ukubwera. President Lazarus Chakwera wakhazikisa gulu lapadera loti lifufuze imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko Dr. Saulus Chilima. President Chakwera pa 25 October 2024 wakhazikisa gulu lapadera loti lifufuze zakugwa kwa ndege yomwe Dr. Saulus Chilima ndi anthu ena 8 adakwera pa ngozi yomwe idachitika pa 10 Juni mchaka cha 2024. Gulu la Kafukufuku wapaderali kapena kuti Commission of Inquiry lasogoleredwa ndi Justice Jaba Alide, ndipo muli mamembala ena monga a Monsignor Patrick Tawale, a Pastor Tony Nyirenda, Bishop Mere Nkosi, Sindizwayo Madise, Inkosi Yamakosi Mberwa 5, Senior Chief Makwangwala, Justin Nkandawire, Brigadier Mituka amene ndi retired, Emma Kalia, Sylvester Namiwa, Dix Kwatani komanso Professor Nyengo Nkandawire, Alan Chinula SC, Esther Chinoko, Nimia Kambiri Nzembe, Linda Chiota, Dr. Ruth Mwandira ndi Mariam Wemba. Mlembi wa gulu la Kafukufukuli ndi Chisanzo Nyirongo and His Worship Paul Chiota. Ndi mphamvu zopasidwa kwa President kuchokera mu Section 2 Subsection 1 za malamulo a dziko la Malawi, President Chakwera wasankha anthu amenewa kuti apange kafukufuku wawo mwaokha mopanda aliyense kulowererapo mwa independent kuti apeze chomwe chinachitika pa ngozi ya ndege yomwe Dr. Saulus Chilima ndi anthu ena 8 aja anakwera. Ndipo chikalata chikuti kafukufukuyi akuyeneka kuyambiratu panopo, ndipo anthu onse omwe asankhidwawa akalumbiritsidwa lolemba pa 28 October mchaka cha 2024 ku nyumba ya boma ku Nzuzu ku Kamuzu Palace ku Lilongwe, kampani ku Kamuzu Palace ku Lilongwe. Anthu ambiri ndi onyinyirika kuti komano bwanji mulibemo aliyense amene ndi membala wa chipani cha UTM, mulibemo aliyense amene ndi wachibale wa Saulus Chilima, mulibemo aliyense ngakhale ndi close friend wa Saulus Chilima. Tiyeni tingokumbusanako pang'ono. Saulus Chilima zinali zakuti angochokera kumene masiku awiri apitawo kuchokera mziko la South Korea kumene anatumidwa kuti akakhale nawo pa mkumano wina wa azisogoleri. Atachoka kumeneko ku South Korea, amene anakhalapo Attorney General wa dziko la Malawi komanso amene anali close friend wa Dr. Saulus Chilima, komanso malipoti ena maonesa kuti amene anali lawyer wa Saulus Chilima, ndipo nzawo amene anali wapamtimayo amene ndi Raf Kasambala anapezeka atafa
mu hotelo ina imene anagona ku Lilongwe. Thupi la amalemu a Raf Kasambala linanyamulidwa pa ndege ina ya mtundu wa Donia kuchokera ku Lilongwe kupita kumudzi kwawo ndipo linakafikira pa Mzuzu Airport. Siku losatira lakero ndege yomweyo Donia inabwereranso ku Lilongwe kuti ikatenge anthu kuti apite nawo kumaliro. Anthu awa ndikuphatikizapo Vice President wa dziko la Malawi mu nthawi imeneyo amene anali a Saulus Claus Chilima. Ndipo ndegeyi itayenda sinakafike kumeneko ku Mzuzu ndipo inagwera mu nkhalango ya Chikangawa. Mmene inayendera ndegeyo ndi china chilichonse mmene zinakhalira ndi video ina yapadera imene tizafunikanso kuti tizapange video special imene tizafotokoze nkhani imeneyo. So tiyeni nkhani imeneyo tisiye kaye. Ndege itasowa dziko la Malawi linazindikira kuti ndege sinafike ku Mzuzu komanso ndege sikuoneka kuti ili kuti, ndipo kafukufuku anayamba kuchitika ngakhale anachitika mochedwa. Koma fast forward pa 11 Juni ndege inapezeka mu nkhalango ina ndipo anthu onse amene anali menemo anapezeka atafa. Ngati mukuona bwinobwino mchithunzi chanucho pamene pagwera ndegepo ndi midzi ndi paphiri ndipo midzi yake ndiyomwe mukuyionayo, sikuti ndi patali penipeni ayi. Malingana ndi malipoti amene tikumva ndikuti mamawa asilikali ena ndithu anafika malo ano, koma ifonera zoti kunayi chifunga kwambiri sanathe kuona. Izi zinapereka mafunso ambiri ku mtundu wa Amalawi, koma nkhani yayikulu imene ndikufuna kufotokoza panopa ndi yakuti kampani ina ya ku Germany imene imaona bwino kwambiri za ngozi za ndege inabwera kufufuza ndipo inatulutsa ripoti lake loyamba imene inafotokoza kuti ndege isanakafike ku bwalo la Mzuzu. Koma kafukufukuyi analephera kuonesa bwinobwino za zinthu zina, makamaka chifukwa chokuti mu ndegemo munalibe mu zinthu zina mwina adziwe chilungamo chenicheni kuti zinthu zina zinali pati nanga zinthu zina zinakhala motani. Komanso kafukufukuyi zikuoneka kuti sanayende mokomera mbali zonse, makamakaso potengera kuti mmenemo sanafotokoze bwinobwino ngati panali foul play kapena ayi, ndipo amene Chilima ankafuna kuti zinthuzi zichitikenso mwapaderadera pakhalenso kafukufuku amene boma silikhala lokhuzidwa. Komabe ngakhale kuti komiti imene yatchulidwa posachedwa payi muli anthu monga ndi maloya, muli anthu amene ndi mafumu, muli asogoleri a mipingo, komanso muli anthu omenyera maufulu. Zadabwisabe ku mtundu wa Amalawi kuti ndi chifukwa chani mulibemo ma close friends amene anali a Saulus Chilima kapena akubanja kapena achipani cha UTM kapena anthu ena amene akhala akuchita push boma kuti pachitike kafukufuku wapadera. Ndi chifukwa chani boma likuopesa chani? Komabe ngati pangakhale chinthu china chilichonse chimene chikhonza kuzakhala chobisika, palibe chobisika chimene chizakhale chobisika mpaka nakale. Koma apa mwadziwa mmene zinakhalira nangokubenthulirani bwanji mutamvesera bwinobwino za mbiri ya ndege ya mtundu wa Donia, ndege imene yaphesa anthu ochuluka kwambiri pa dziko lapansi. Is some mavita here tiye ndikakumane kumeneko.